Sapaatip akunnerani matumani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Mittarfiit pillugit aallarniuteqassaagut. Ilulissani Nuummilu mittarfiit tallinissaat kiisalu Qaqortumi mittarfiliornissaq piviusunngoraluttualerpoq. Naalakkersuisummi mittarfinnut pingasunut suliaqartussamik ingerlatsivimmik pilersitsinissamut aningaasaliinissamut innersuussutaat aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliamit akuerineqarpoq. Mittarfinnik sanaartortitsinermik ingerlatitsivik pilersinneqartussaq 200 millionit koruuninik aningaasaliiffigineqassaaq. Aningaasallu taakku Nukissiorfimmut atukkiussassatut immikkoortitanit aaneqassapput. Nuummi, Ilulissani Qaqortumilu mittarfiit 2018-imiit suliarineqalissapput. 2020-mi piareerneqarsinnaanissaat naatsorsuutigineqarlutik. Aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliami ilaasortat Naalakkersuisut qinnuteqaataat akueraat. Illuatungiliuttulli ilisimasatik annikippallaarsorigamikkit mittarfiliortiternissamut akuerseqataanngillat. Ilulissani Nuummilu mittarfissuaqalernissaq Qaqortumilu mittarfittaarnissaq qanillillappoq. 200 million kroner Naalakkersuisut qinnuteqarpoq aktieselskabimik pilersitsinitsinni taakku akuerineqaqqat. Akuerineqartorlu tassaavoq mittarfinnut pingasunut suliaqartussamik ingerlatsivimmik pilersitsinissamut suliaqartussat aningaasaliiffigineqarnissaat. Illuatungiliuttulli akuerseqataanngillat isumaqaramik mittarfiliorternissanut ilisimasat suli killeqarpallaartut. Pilersitsinissamut tunngavissat, akuersinissatsinnullu tunngavissat naammattut piginnginnatsigit itigartitsivugut. Mittarfiit illoqarfinni pingasuusuni sanaartorneqartussat 2018-imiit 2020 tungaanut atulersinnaanissaat naatsorsuutigineqarpoq. Qaqugummita innuttaasut naatsorsuutigisinnaavaa sanaartorneq aallartinneqarsinnaasasoq? Neriuppunga aningaasaliissutit tunngasut taakkua piaakkannersumik naammassineqassasut taamaalilluni sanaartorneq aallartiarsinnaaqqullugu. Eqqoriaaseqarsinnaavoq soorunami, neriuppunga kingusinnerpaamik ukiamut aallartinneqarsinnaassasoq. Ilulissani Nuummilu mittarfiit tallilernissaannut Qaqortumilu mittarfiliornissamut nunatta avataaniit aningaasaleerusuttut imaaginnavipput. Naalakkersuisummi aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliamit ingerlatitsivimmik pilersitsinissaminnut akuerineqareersullu soqutiginnittut arlallit avammut nalunaaruteqarput. Ingerlatseqatigiiffiit nunanit allaneersut pingasut mittarfiliornissamut aningaasaleerusullutik maanna nalunaareerput. Tassaallutik sanaartortitseqatigiit MT Højgaard, elektronikkiliorfissuaq Siemens aamma danskit soraarnerussutisianut aningaasaateqarfissuat ilaat MP Pension. MP Pensionillu 3 milliardit koruuninik Kalaallit Nunaanni mittarfiliornissanut aningaasaleerusullutik avammut nalunaarutigereerpaat. Der er nogle udviklingsmuligheder. Kalaallit Nunaanni ineriartortitsinissamut allani nassaassaanngitsunik assigiinngitsunik periarfissaqarpoq. Takornariartitsinermi periarfissat eqqarsaatigalugit ataqatigiinnermut aaqqissuussinerit assigiinngitsut nukittorsarnissaannut peqataarusoqaagut. Ingerlatseqatigiiffiit nunani allaneersut mittarfiliornissanut aningaasaleerusunnerat aningaasaqarnermut naalakkersuisumit Randi Vestergaard Evaldsenimit kiisalu Grønlandsbankenip pisortaanit pitsaasutut isigineqarpoq. Mittarfiup uuma. Ilulissanilu mittarfiup tallineqarnissaanut aningaasaleerusuttut imaaginnalereerput. Avataaninngaanniit aningaasalersuerusuttut assorujussuaq tikilluaqquneqarput. Tamannalu aamma uani Illorsuarmi pisortamit nuannaarutigineqarpoq. Det synes jeg godt, man kan sige, og det er jo også et udtryk for, at Kalaallit Nunaat periarfissatsialattut isigineqarpoq. Tamanna nuannaarutissaavoq. Avataaniit aningaasaleerusuttut Ilulissani Nuummilu mittarfiit tallineqarnissaannut aningaasaliinissaminnut nalornissuteqanngikkaluit taamaattoq Qaqortumi mittarfissamut elektronikkiliorfissuaq Siemens aningaasaliinissaminut pilersaaruteqanngilaq. Oqaatigineqarlunilu Mittarfiliussagaanni nunat assigiinngitsut akornanni aalajangersakkat malullugit mittarfinnik ingerlatsinermi angalasut naammattut tunngaviusariaqarput. Mittarfiillu ukua piffissat eqqorlugit naammassissappata avataaniit aningaasaliisoqarnissaa pisariaqarpoq. Jamen, det er vigtigt at få udenlandske investorer ind i Avataaniit aningaasaliisoqarnissaa pingaaruteqarpoq. Tassa niuernermi akilersinnaasuni. Kalaallit Nunaata imaluunniit Naalakkersuisut suut tamaasa aningaasaliiffiginiarunikkit tamanna ajornartorujussuussaaq. Taamaammat nunanit allaneersunit aningaasaliinissaat isumatusaarneruvoq. Der, hvor det er kommercielt bæredygtigt. Mittarfinnut aningaasaleerusullutik suliffeqarfissuit pingasut avammut nalunaaruteqareeraluartut Naalakkersuisut suli attavigineqarsimanngillat. Paasisinnaavara suli saaffigineqarnikuunngilagut aningaasaleerusutsininngaanniit, taamaallaat mittartakkakkut atuarsimavugut soqutiginnittoqartoq, kisianni suli saaffiginnittoqanngilaq. Mittarfissualiornerit aningaasaliiffigineqarnissaat pillugu attaveqarnermut naalakkersuisoq Knud Kristiansen pulaartigaarput. Mittarfiillu tallineqarnissaat mittarfiliornissarlu qanoq akeqassanersut aperineqarami ima akivoq. Tassa soorunami taggitanik peqarpugut aamma siorna 2015-imi decembarip aappaa sioqqullugu, taavalu aamma kingorna. Taamaammat soorunami taggitanik peqarpugut, kisianni immaqa isumatusaarneruvoq akisutsaasut taassuma tungaanut aningaasaqarnermut naalakkersuisut taanna akisaruniuk. Aningaasaqarnermut naalakkersuisut sanaartornermut nakkutiginnittussaammat imaluunniit illit Uanga sanaartornertaa isumagissavara. Taama qanoq akeqassappat? Aningaasaqarnermut taanna naalakkersuisut pissutaasoq akiumaarpaa. Kisianni oqaatigisinnaavara maannamut taggitaapput, taavalu aamma oqaloqatiginninnerit allallu piareersarnerit aningaasartaanut tunngasut taassuma naalakkersuisut akisutsaasut isumagivai. Taama sanaartornerit ukua 2020 tungaanut naammassereertussat qaqugu aallartissavat? Tassa oqaatigisinnaavara soorunami naalakkersuiseeqatigiinni pingaartorujussuuvoq sanaartornerit piaarnerusumik aallartippata, kisianni taama oqariarluni pingaarutilik maluginiagatta unaavoq siorna 2015-imi decembarip aappaat, taavalu aamma kingorna Inatsisartut aalajangernerat, taamaammat takissutit maanna Inatsisartuninngaanniit pisagut 2200 meterit, taakkulu 1499-it, taakku eqqarsaatinngaanniit tassa tunngavissaqalernikuuvugut sanaartorneq nunagitsaanit ingerlassasoq. Kisianni tassa oqaatigisinnaavara siulliit soorlu Qaqortumi nunagitsaanerit aasamut aallartissapput. Taava qaqugu naammassineqarnissaat qulakkeerneqarsinnaammi taava? Tassa ukiut taakkua tagginnikuusagut 2018-ikkut 19, 20, ilaali 22, taakkua noqinniarsarissavagut, soorunami sanaartornerit aallartinnerit ingerlanerit naalagaajumaarpoq, kisianni taakku maannamut piffissaliissagut noqinniarsarivarput. Knud Kristiansen, uterfigeqqissavatsigit. Mittarfiit tallineqartussat sananeqartussallu suaarutigineqaannartut Kangerlussuarmi mittarfiup siunissaa nalorninarseqqiinnarpoq. Qeqqatalu Kommuniani borgmesteri ippassaq Qanoruumi ilanngutassiaraarput. Mittarfittaartussat nuannaartut allat pakatsisimaarnerupput. Kangerlussuaq tassaavoq nunatsinni mittarfigissallugu, mittarfissuarissallugu maannamut suli pitsaanerpaatut oqaatigineqartariaqartoq. Kangerlussuup mittarfia pillugu Qeqqata Kommuniani borgmesteri naqissusiivoq. Taassumalu ajoriffissaqartiginngikkaluarpaa Kalaallit Nunaanni mittarfiliornissanut naalakkersuisooqatigiit pilersaarutaat. Attaveqarnermulli naalakkersuisoq Qeqqata Kommunianut minnerunngitsumillu Kangerlussuarmiunut Kangerlussuup siunissaa pillugu paasissutissiisariaqartoq borgmesteri isumaqarpoq. Isumaqarpugut naalakkersuisoq pisussaasariaqartoq Kangerlussuarmiut Qeqqata Kommunermiut oqaluttuutissalluta Kangerlussuarmik matusiniannginnermik isumaa sunarpiaanersoq. Knud Kristiansen, Qeqqata Kommuniata minnerunngitsumillu Kangerlussuarmiut paaserusulluinnarpaat Kangerlussuaq suneqassanersoq. Kangerlussuaq suneqassava? Tassa Kangerlussuaq aamma uani oqaatigissavara arlaleriarluta naalakkersuisoqatigiit aallartikkatta aamma Qeqqata borgmesteri arlaleriarluni naapinnikuuarput aamma apeqqut taanna pillugu. Taavalu aamma piffissaq qanittumik Kangerlussuarmi innuttaasut borgergruppimmi taajertut innuttaasut soqutigisaqaqatigiit aamma allakkatigiit akeqqammerpakka. Qanoq? Tassa imatut akivakka Kangerlussuaq matunissaanut taamatullu Naalakkersuisut siunertaqanngillat, kisiannili aamma ineriartornissamut eqqarsaqatiginikuuvugut aamma Qeqqata Kommunia peqatigalugu, taamaammat neriuppunga aamma ullumi taanna uppernarsaqikutsoorsinnaavara matusinissamut eqqarsarteqanngilaq. Kangerlussuaq suli takornariaqarneq qiviaratsigit aamma inuussutissarsiut nutaat, taamaammat aamma umiarsualivinnut tunngasunik pilersaarpugut. Imaappa mittarfiit ukua Ilulissat Nuullu naammassineqaraluarpata isaasalerluaq matinniaannarlugu Kangerlussuaq matinneqassaaq? Kangerlussuaq siunitsarissaartut suli isigivarput Naalakkersuisuninngaanniit aamma pissutsilluunniit allaaneruleraluarpata soorlu Nuup mittarfia tallineqarpoq atulerluni. Suli Kangerlussuaq aamma borgmesterip uani oqarnermisuut inissisimanerat pitsaasuuvoq, taavalu aamma avatangiisaat, taamaammat tamakku tamaasa eqqarsaatigalugit Naalakkersuisunut upperilluinnarparput suli siunitsarissaartut taasoq. Aamma mittarfeqarfissuartut. Aamma mittarfeqarfittut. Allarluinnarmut saassaagut. Tasiilami meeqqanut ilaqutariinnullu sullissivimmi sulisut pingasuusut tamarmik 170 missaannik suliaqartut ulapputeqartorujussuupput. Tamannalu aamma peqqutigigunarlugu suliat ilarpassui kukkulluni amigartumillu suliarineqartarput. Tamanna nakkutilliinermut nalunaarusiami atuarneqarsinnaavoq. Sullissisummi sullissaminnut nakkutilliinermut tunngatillugu naammagittaalliornermullu pisinnaatitaaffinnik paasissutissiisussaagaluarlutik amigartumik imaluunniit nassuiaassinerit ajorsimasut 95,2 procentiusut nakkutilliinermit nalunaarusiami atuarneqarsinnaavoq. Suliap paasissutissartaani suliamillu suliaqarnermi 81,1 procentit amigaateqartarput. Assersuutigalugu matumani angerlarsimaffimmiit pinngitsaaliissummik nuutsitsinermi inissiisarfimmiluunniit inissiinermi suliassat paasissutissartai tamakkiisuulluinnartut amigaateqarsimasinnaasarput. Kiisalu maleruagassat allassimasut ileqquliussallu malinneqarneq ajortut amerlapput. Sulianimi taakkunani 88 procentit amigaateqarsimapput. Kukkusumik sulisoqartarpoq. Februarimi marsimilu nakkutilliiartortoq paasisat pillugit taama oqarpoq. Tamannalu suliaqartut amerlavallaartunik suliaqarnerinik ilinniarsimasunillu amigaateqarnermik ilaatigut peqquteqarpoq. Nakkutilliinermi ingerlatsivipput immikkoortoruni nutaaq. Johan Lund Olsenip ukioq Tasiilamiikkami meeqqanik sullissisut ulapittorujussuit tikippai. Uninngaannartoq. Ulapittorujussuunerallu suliassarpassuarnut kingunerluttarpoq. Tassa kukkusumik sulisoqartarpoq. Kujallermi ilungersunartupilussuuvoq. Kukkusoqartarneralu allaqquneqarpallaarsinnaanngilaq. Kukkunissamut qanittuararsuusinnaavoq, sulisut aamma ikippallaarpata. Aammalu ilinniarsimasut aamma amigaatigineqarpata. Ajugassimapput, suliassaqarpallaarujussuarsimapput. Kukkusarnerlu aamma amigaateqartumik suliaqartarneq nunatsinni inunnik isumaginninnermi siunnersortit ilinniarsimasut peqatigiiffianni tamatuminnga aamma peqquteqartinneqarpoq. Suliassaqarpallaarujussuarneq, immaqa aamma kiserliorneq, Tasiilamiinnaanngitsoq kisianni sineriassuarmi tamani ila suliassaqarfippassuaqarlutik sulipput. Kukkuneq pinngitsoorsinnaanavianngilaq, suliassat taama qaleriaartigisut, assigiinngiiaartigisullu sakkortullutillu suliassaqarfiit. 95,2 procentit. Kukkusarneq pinaveersaarneqassappat aaqqiissutissaq ersarippoq. 95,2 procentit amigaateqarlutik. Sulisitsisut isumagisariaqarpaat sulisut uippakajaaratik inissinnginnissaat. Suliassat aalajangersimasumik amerlassusilernissaat. Taamaalilluni kukkunerit pinngitsoorneqarsinnaammata. Kisianni aamma Tasiilami pissutsit ilungersunartupilussuupput. Tasiilami meeqqanut tunngatillugu suliani kukkusarnerpassuit amigaateqartumillu suliarineqartartorpassuit aaqqinneqassappata sulisut amerlanerusariaqartut nalunaarusiortoq aamma isumaqarpoq. Annertoorujussuarmik suliaqarput aamma nersunaqaat, aamma suliassat taama oqimaatsigisoq taama inuit ikitsigisunut tassami nammatassanngorsuu, naammassiniagassanngorsuulu naammaqqajanngilaat. Tassa taanna nalunaarummi uani oqaatigivarput. Kukkusarnerit amigaateqartumillu sulinerit suliani tamani naammattoorneqartanngitsut nalunaarusiami aamma erserpoq. Paasisimasaqarluarneq tutsuiginassuserlu suliarineqarneri 100 procentimiikkamik, taamaappoq aamma paasinninnermi misissuinermilu. Nakkutilliinermik nalunaarusioriartortut Kujataaneeqqammerput, pilersaarutit tulliusoq tassaavoq Qeqertarsuup Tunuanukarnissaq. Nunatta pisuussutaanut saassaagut. Nunatta ammerivia Great Greenland allattuuaqqat aataallu amiinik nunguutsilivippoq. Amernillu nunguutsilerneq sunngiffimmi pinialuttartunut iluaqutaalluarsinnaavoq. Sunngiffimmi pinialuttartut 2009-mi amerniarsinnaajunnaarsimagaluartut maanna tunisisinnaalerput. Sunngiffimminni pinialuttartoq puisinniallattaasarpoq. Piffissaqartillugit silagitsillugu puisinniallattaasarpugut. Sunngiffimminni pinialuttartut allattuuaqqat aataallu amiinik tuniniaasinnaaleqqimmata nuannaarutigaa. Ajornavianngilaq, pitsaasaqaaq taamatut aaqqissuineq ingerlanneqarsinnaappat. Ammerivip tunitsiviani aataat amiit nungutaavi suliarineqarput. Uningasuutitsinnit tassa nungutsivugut. Tassa uningasuutit tamarmik tassa akitserterivimmi tassa nassiussorneqarput massakkut. Taamaammat sunngiffimmi pinialuttartut aataat amiinik amerniarluassasut neriuutigineqarpoq. Tassa neriuutigeqaarput amerlanerisani 2010-inaagaluarput, kisianni una misiligitigigaangami tassa neriuutigaarput sivikitsuaqqap iluani taakku 2000 tunineqarsinnaasut. Maani Kangerluup puiseqarujuinnaavikkami saqqumilaavinnaavipput Kangerlutsinni. Pisarpisseriaritta najuupput tuniseqartassalluta. Aataa allattuaqqap amia. Aataap amia tunineqartoq ataaseq sunngiffimmi pinialuttartumut 100 koruuniinnassutaasartussaavoq. Tassa ajunngilaq. Innaaninngaanniit ajunngilaq. Orsuiarluakkat. Ammillit tunineqartut qanoq pitsaassuseqassanersut pillugit KNAPK-p Great Greenlandillu isumaqatigiissutaat sunngiffimmi pinialuttartunut aamma atuutissaaq. Tassa ima ikkami amik orsuiarluarsimanngikkaangami sungaartinnissaminut tassa qanittuarakasinngortarpoq. Taamaammat tassa orsuarluarnissaa tassa taanna pingaaruteqarpoq. Qassittarpugut. Qassittarnikuupput. Sungiusumik imaattoq qassittarpoq. Ammit igittakkagut. Aataat allattuullu amii ammerivimmi amigaataalerneranni aalisakkat takkussimaalersimanerat pissutaasutut eqqoriarneqarpoq. Massakkut nalunngilarput aalisarrattorujussuupput, tassa aalisagaq massakkut inuutissarsiutitut annerpaanngornikuusoq nalunngilarput piniartuaqqanillu aamma. Pilattarfilik. Sunngiffimminnilu pinialuttartup puisinniartuartarnissani naatsorsuutigaa. Tassa sila naalaaraluasi qatsingariaraangat pinialuttassuugut. Sunngiffimmi pinialuttartut ammit tunisinnaasaat 2000 tamakkerlugit pisiarineqareerpata taamak aaqqiissuteqarallartoqarnera ingerlaqqissanersoq Great Greenlandimiit nalilersorneqassaaq. Kofoeds Skole, tassa inooqataanermikkut ajornartorsiuteqartunut atuarfik, pisortatigoortumik sisamanngormat ualikkut Nuummi ammarneqarpoq. Kofoeds Skole januaarip aallaqqaataani atuarfittut atuutilerpoq, sisamanngormalli aatsaat persuarsiornartumik pisortatigoortumik ammaanersiorneqarluni. Atuarfik inunnut angerlarsimaffeqanngitsunut suliffeqanngitsunullu inuunermik aqqutissiuussiffittut atorneqarpoq. Tassanilu sanaluttoqarsinnaallunilu assassugassanik assigiinngitsunik assassortoqarsinnaasarpoq. Kofoeds Skole inunnut inuunerminnik unittoorsimasunut inuunermi ingerlariaqqinnissamut aqqutissiuussisussaavoq. Taamaasilluni atuarfik killeqanngitsumik atuarfigineqarnarsinnaanngitsoq Kofoeds Skolemi aqutsisumit oqaatigineqarpoq. Vi skal også kunne undervise i noget om Arlaannik ilinniartitsisinnaassaagut, ingerlariaqqinnissamut inuit ikiorlugit kajumissaarlugillu. Manna kimilluunniit uniinnarfiussanngilaq. Kofoeds Skolep pilersinneqarnera atuisunit iluarineqaqaaq atorluarneqalereerlunilu. Atuarfik sisamanngormat pisortatigoortumik ammaanersiorneqarmat pulaarparput. Kofoeds Skolemi tikilluaritsi, takanna iserniaritsi. Aap, atuarfimmut uunga tikilluaritsi. Ja, tassa iserpugut maani isariaanut, aamma isertarfik, ullaakkut maani kaffisortarpugut, ateqartarfeqarpoq. Aqanna igaffissaa suliarivaat. Ullup nuannersumik aallartinneqarnissaa pingaartinneqartarpoq. Tassa una erinarsorneq ammaakkamikku ullaakkut erinarsoreerluni inuummaannartarnermik, nukissanik nutaanik tigusisarami. Aamma erinarsuataarluni nuannernermi. Aamma atuisut erinarsorneq nuannarigakku. Taamaammat guitarilerluta erinarsortarpugut. Qarlitaarusuttut. Erinarsuataarsinnaaneq kialaartumilu isersimaarsinnaaneq Kaalimut isumaqaqaaq. Kaalimi ukiuni kingullerni pingasuni angerlarsimaffeqanngilaq. Tassa uanga angerlarsimaffeqanngitsuugama ullut tamaasa orrussiviit atorsinnaavara aamma iluaqutaasorujussuaq. Suliarpassuit imaattuupput. Inuuneq sakkortuumik atornikuullugu maani illumi suliaqarusaarsinnaaneq nuannersumik kinguneqarpoq. Uanga ukioq 25-ni perorsaartuunikuugama ajornartarfinni. Imaattuut inuunikuuvunga, kisianni ukiut arfineq-pingajussaq ingerlappara imernaga. Imminut aalajangernikuugama. Aap, sapinngilara asorneq, taamaammat imertarunnaarnikuuvunga. Manna iluaqutiginngilara? Ja, tassa tamanna imernaarsaarutigalugu, suliaqarniarsaralugu ingerlasarpunga ulloq naallugu. Suliassaaleqisoqartanngilarlu. Tassa maani mersortarneq soqutigigaanni qanorsuaq pisinnaapput, arlaannik sanasinnaapput namminneq. Suliaqartarput maani. Takusinnaavasi atortut assigiinngitsorpassuit pigigai. Atuarfeqalernermi qujamasunneq pilluarnerulernerlu isertuussassaanngilaq. Qujanartumik manna pilersikkamikku, qujasorujussuuvugut aamma neriuppunga atorluarneqarumaartoq. Nunatsinni qiperuisartut atorluartarpaat. Nuullumi kangerluani ukiut 4000-it sinnerlugit qulliliornermi atorneqartareerpoq. Ujarak eqqartugara tassaavoq Ukkusissaq. Ullutsinnilumi nunatta pissarititaanut pinngortoq atorluarneqarnerusinnaasoq arfininngormat Ukkusissaq pillugu asimi isumasioqatigiinnermut aaqqissuisut naliliipput. Ukkusissaqarfimmut ilaasussat ikipput. Det er første gang, jeg prøver sådan en vest. Nuummut ikkattunut umiatsiarneq 40 minutsinik sivisussuseqassalluni. Pinngortitaleriffiup umiatsiaa sukkasuuliaq aallaannaqaaq. Ikkattunut apissipput. Taakku ilagaat Ukkusissanik qiperuisartoq Christian Christoffersen. Itsarnisarujorujussuaq. Qanga kalaallit qulliliarisartagaat, piiaffigisartagaat maani Ukkusissaq. Imaluunniit igarsualiarisartagaat. Taava tassa tamarmik manna Ukkusissaqarfiugami qaqqasunna una. Ujarassiuut aamma saqqummiissapput. Tag et geologisk kort med, hvis nu vi får brug for. Nunap assinga nassarparput, tassa ujaqqat pillugit soqutiginnittoqassappat geologi pillugu oqaluttuassagutta atugassarput. Ujararpassuit akornanni Ukkusissaq qanoq ilisarineqarsinnaanersoq ujarassiooq aperaarput. Soorlu uani takuneqarsinnaavoq qaamanerusoq. Taavalu aqinneqarsuulluni. Ukkusissaaneranut ilisarnaataanerup una soorlu aqitsunnguunera. Qangarsuaaniilli Ukkusissaq atorneqarluartarsimasoq oqaluttuarineqarpoq. De mennesker, som kom, det var selvfølgelig Saqqaq-folket. Inuit siulliit soorunami tassaapput Saqqap inui. Ukiut 4000-it matuma siorna takkuttut maangalu nunasillutik. Kangerlunni sumiiffinni arlalinni najugaqarfigisimasaat naammattuugassaapput. Najugaqarfiusimasut assannerini aamma qulliit Ukkusissanik sanaat naammattuugassaasimapput. Ullutsinnilu inuussutissarsiutigalugu qiperuisartup sanaani takutippai. Halv time missaani aallartinnerani naammassisarpakka naammassinissaata tungaanut. Den lyder også som noget andet end Ukkusissap atorluarnissaanut soqutiginninneq isumasioqatigiissitsinikkut annertusisinnaassallugu ujarassiuut kiiorsimeersut neriuutigaat. Det er en del af vores kultur og har været Kulturitsinnut ilaalluinnarmat atorluarneqarnissaalu neriuutigigatsigu. Nunatsinni ukkusissaateqaqaagut atorluarneqarsinnaaneralu inuit ilisimasariaqarpaat. Det vil sige, at man må samle en sten op og tage den med hjem. Malittarisassat aamma oqaluttuarineqarput. Ullorlu naallugu qiperuerujoortoq uterfigeqqeriarutsigu. Ja, una aaqqissuussaaq assut. Alutornarpoq nuanneqaaq. Assut toqqallaasimapput. Imarmiunik mikinerumaannguanik assinillu alutornarluinnartunik naggasiuteqassaagut. Ammassinermi aallarteruttorpoq. Aasiannilu ammassiarsimasut ammassaallu immap iluani assilineqarsimasut takusaqarfigilaariartigit. Finn Rasmus Brandti allarpassuit assigalugit ammasseqqammerpoq. Tasiusap paavani. Tunisassiatut karsi 32 pisarivagut. Qaluamu. Kilomut 2 kroner 50-eqarput. Aasiaat eqqaani qaleralinniarneq aallartinneqarmat pulaaraajat Aasianniittoq qaleralinnut tunitsiviuvoq. Ammassaallu takkuteriarmata ningittakkersortut neqitassaattut tunitsivigineqatsiarsinnaasimalluni. Saarullinnik tunisilluta immaqa tunisinitsinni allagartaraannguaq takugatsigu. Taava iluatsillugu tunisiinnaratta ammassannik. Ammassaat sapaatip akunnerit marlussuit pussimareeraangamik akullernerisa nalaani ujarlugit aatsaat naammattuugassaasaraluartut Finnikkut illoqarfiup ungasinngisaani Qaloortunut akulerutiinnarsimapput. Ujarleqqaanngilagut tassa Tasiusap paavanukaannarpugut taakani ammasserrattorsuit ammasserrassimasut ammassisullu tusaratsigit. Taakkununnga ammassiartuunnaratta. Panertitassat soorunami aamma mininneqanngillat. Nammineq pissatsinnik aamma qalusivugut karsit sisamat manivagut, manilerpagut. Aatsaat ukioq manna ammassivugut. Tunisinitsinni marloriuuterpugut. Taava manisassanik qalusigatta ataasiaannarpugut. Upernaaq manna maajip qaammataata naalernerani ammassat avataaniissuffiartortut siulliit sissamut pussimapput. Tassa eqimattarsuakkaarlutik sissami ikkattumi immami seqanngup kissarnerulaartitaani suatseriartorlutik. Tusallattaaleriiginnarpagut ammassillattaalersimasut. Taava Tasiusap paavani puppalummata taakkununnga ammassiartorutta. Tamakkuupput nutaarsiassaatigisinnaassagut, ajunnginniarisi, sapaatip akunneralu naalluarisiuk.